January ni 31, Saint John Bosco, Siangbawi, 1800 kum 15 in 1888 kum tiang. A hmasa bik ah Saint John Bosco min a pumi Catholic Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Salesian bu a dirhtu Saint John Bosco cu 1800 kum 15 kum Italy ram Turin khua pawng i a ummi misifak chungkhar in a chuakmi a si. Kum 9 a si ah ngakchia tete phu khat hna cu puarhrang ngaimi saram ah an i cang i a hnu bik ah a nun a nemmi tuufa tete ah an i cang ṭhan tiah mang a rak manh. Nu Mary nih cun Saint John Bosco lu cungah a kut a chuannak in hi saram hna an sining kha a rak hmuh cang hna bantukin a khuachung ngakchia hna kha khawmh hram a rak thawk hna i Pathian bia cawnpiaknak, biakinn ah pumhpinak hna kha a tuahpi hna. Cu ngakchia hna kha bar lek thiamnak, mit lehpiahnak hna atu le atu a tuahpi hna i cu ngakchia hna nih cun an rak uar ngaingai. Kum 16 a si ah Sherry khua siangbawi cannak sianginn ah a rak lut. Rector siangbawi nih John Bosco hi Pathian auhnak a si ti a hngalhnak cu a phungchimmi vialte kha pakhat hmanh bau loin John Bosco nih cun a chim khawh ṭhan dih caah a si. 1841 kum ah siangbawi cannak a lak hnuah Turin khua ah um dingin rian an pek. Cu khua ah thongtla hna, mino hna le lamcung vakvai ngakchia hna caah a thazaang chuah in a rak ṭuan. Ngakchia hna nih Khrihfa nunzia le ṭuanvo i cawn khawh awk caah St. Francis de Sales sianginn an rak hon. Amah cu mithiang pa i a nunnemnak kha a uar i a sianginn on khawhnak caah mirumnu pakhat nih a hlutmi innkhaan tiangin St. Francis hmanthlak kha a hmuh ṭhan hoi tikah a nawl aa cawn ṭhan. Thabat khawh lo tiangin a ṭuanmi a rian ah a nu Margaret nih thazaang a rak pek zungzal. A dingfelmi ramchung fa hna le a ṭhami Khrihfa an si nakhnga aa zuamnak caah John Bosco kha kedan ṭhitnak, thil ṭhitnak le cauk namnak hna caah rianṭuannak zung workshop a rak tuahpiak. Mipi pehtlaihnak lei lamsul hna a biapit zia kha a hngalh caah cauk le mekazin hna kha zanṭim tiang a rak ṭial. A motto cu "Thlarau hna kha ka pe law a tangmi vialte kha i kalpi" ti a si. 1859 kum 9 kum ah Salesian bu kha a rak dirh. 1872 kum ah Saint Mary Mazarenu he hmunkhat in Khrihfa hna bawmtu Nu Mary fanu hna bu kha a ser ṭhan. Bu pahnih kha bawmh khawh dingin John Bosco cu a inn ah Salesian thlaraulei a zul i a keng khotu Salesian i i tel in ṭuannak kha a rak ser. 1888 kum ah St. John Bosco cu a rak thi i 1934 kum ah mithiang sinak an pek.